Bienvenidos a Archivo de Código. En esta ocasión vamos a instalar y a configurar ZSH. ZSH es un shell para sistemas operativos de tipo Unix, tanto Mac como Linux. Nos permite crear scripts y ser usado como intérprete de línea de comandos. Vamos a instalar también Omization, el cual es un framework para gestionar la configuración de ZSH con nuevas características. Vamos a instalar dos plugins: Autosuggestion para autocompletar comandos en la terminal, Syntax Highlight para resaltar estos comandos. También debemos instalar fuentes NetFonts, ya que este tipo de fuentes son solicitadas por Omization para ser usadas en los temas que Omization trae por defecto. Entonces vamos a iniciar con la instalación de las fuentes. Nos encontramos en la página de descargas de NetFonts. Primero, vamos a descargar las fuentes y luego vamos a instalarlas en el sistema. Para las personas que usan Mac, con el complemento Phonebook pueden instalar todas las fuentes que hemos descargado. Para las personas que usamos Linux, vamos a seguir los siguientes pasos. Abrimos la terminal y nos movemos al directorio de descargas. Seguidamente, vamos a ejecutar el siguiente comando. amc es un complemento que viene instalado en la gran mayoría de distribuciones Linux. Este comando hace lo siguiente: descomprime el archivo zip y mueve todos sus datos al directorio o destino .localShareFonts dentro de la carpeta JetBrains. Seguidamente con el último comando, podemos comprobar que las fuentes han sido instaladas correctamente. Vamos a seguir este procedimiento. Vamos a instalar las fuentes. Vamos a listarlas. Vamos a ejecutar el comando. Igual procedimiento para la otra fuente. Solo cambiamos el nombre. Vamos a movernos al directorio de fuentes. Vamos a listarlas. Vamos a listar Kusini. Vamos a listar JetBrains. Vamos a reiniciar la terminal para configurarla con una fuente NetFonts.
Vamos a buscar JetBrains, regular, vamos a comprobar.